manger de la viande cuite dans une cheminée, c'est le concept de Robert et Louise. C'est ouvert depuis 1958 dans le Marais à Paris. Aujourd'hui repris par leur fille, c'est un restaurant traditionnel qui est spécialisé dans la viande grillée au feu de bois. Côte de bœuf, entrecôte, gigot d'agneau, il y a grave du choix. Et c'est cuit dans cette immense cheminée qui donne un goût authentique à la viande. La team saignant vont d'ailleurs kiffer ces images car la cuisson était parfaite. Des entrées au dessert, c'est vraiment sans chichi, bien franchouillard et on a trop bien mangé franchement. En plus, l'ambiance est hyper conviviale et rustique, on se croirait vraiment dans une auberge. Abonnez-vous!